Helo boys, croeso i Llewfod. Um, dyn ni newydd oelio'r Llewod yn curo'r Brumbies yng nghwmni Ken Owens, Stephen Jones. Dim Jamie Roberts heddi, mae fe yn barod wedi teithio draw i Australia. Ti yn ei set e, Ken? O, fi cael darchafiad i fi. o, na gair mawr i ddechrau. Llewfod heddi, fi'n licio wyt ti wedi cael dyrchafiad, ie. Yeah. Na, hapus i bod ar, y, ar y sed ar ben fy hunan, fwy cyffyrddus. Fwy o le dy ti fan'na fyd. Ie, yeah. Grêt bod Jamie ddim ar. Chi di, chi di recovero? Chi bach yn delicate di Sadwrn ar ôl Oasis, o'ch chi? Ie, yeah, 100% heddiw. 100%. Firing on all cylinders, Ken Owens. O, ni'n iawn. Wyt ti yn iawn, o, chwarae teg. Er bod ti wedi cael noson bach hwyr. Reit te, um, beth o'n i'n meddwl o perfformiad y Llewod heddi? Oedd lot yn gweud mai hon fydde'r prawf mwyaf. Um, nath i ddim troi mas i fod yn gymaint o prawf o'n i'n meddwl, Steve, naddo fe? Hanner cyntaf, falle. Ie, uh, yeah, oedd e'n fwy o her na beth gaethon nhw yn erbyn y, y Waratahs a'r Reds. I fi, oedd y Brumbies fwy trefnus fel tîm. Um, Chwaraeon nhw uh, rygbi fwy effeithiol, uh, dangoson nhw pwysigrwydd o uh, gêm yn yr awyr, um, uh, faint, faint mor pwysig yw'r elfen na o'r gêm, ond beth o'n i'n bles iawn uh, hefo'r Llewod o dangos nhw faint mor gryf maen nhw yn y sgrym unwaith eto, a faint mor uh, dda oedd Ringrose yn canol ca. O, sgrym, nes i, nes i weud sgrym, a nath Ken just codi tipyn bach. Ken yn hapus nawr. Ti'n joio chat sgrym bach. Ti eisiau gweud dy ddweud di? Na, oedd y sgrym yn dda. O'n nhw, wel, dim ond dau sgrym oedd yn y hanner cynta, a wnaethon nhw adeiladu trwy'r gêm, a hefyd gyda'r um, uh, y boys ddod off y fainc hefyd. Twod, mae wedi bod yn agwedd cryf iawn o'r, or Llewod ar y daith ma uh, i cadw um, hwnna fynd. Ond fi'n credu, ni wedi gweld y Llewod ceisio chwarae gwahanol steils, twod, i trial lledu'r bel, um, just, just gweithio'r gwahanol pethau fel mae'r um, y gemau wedi mynd ymlaen. Fi'n credu heddi, wnaethon nhw trio wneud hwnna yn y hanner cynta, wedi gweld faint mor gryf oedd y Brumbies, a yn yr ail hanner, wnaethon nhw mynd lot fwy uniongyrchol, lot fwy corfforol, um, Jack Horner yn croesi llinell fantes, Chesham, Bundy Aki yn yr ail hanner na, yn dangos, fi'n credu dyma'r ffordd mae angen i'r Llewod dechrau gemau nawr, yn fwy uniongyrchol, fwy corfforol i, enwedig yn dechrau'r gemau prawf yn, ymhen yn wythnos a hanner. Be, be ni'n hoffi uh, oedd yn y hanner cyntaf, y siapau a'r patrymau oedd y Llewod yn trio creu. A be mae hwnna'n neud, mae ni'n dweud yn Saesneg, shapes the defence. So mae'r Brumbies moyn fod yn tîm sy'n sy dyn o gwmpas y, y, y sgarmes. So symudodd y Llewod y, y Brumbies o gwmpas y ca, a wedyn pam agorodd y am, amddiffyn lan yn yr ail hanner, dechreuon nhw mynd trwyddo nhw, so glefar iawn. Um, oedd e'n ddiddorol i glywed chi'ch doi'n siarad yn ystod y gêm, achos o'ch chi'n gweud, ti'n bydde, bydde, dim tasg yn cael ei osod, ond bydde rhywbeth bydde Llewod eisiau wneud falle, neu eisiau profi wneud ym mhob gêm, yn arwain lan at y prawf cyntaf. Felly, beth oedd y, oedd, oedd y tasg falle o'r gêm ma chi'n meddwl o wylio'r 80 munud yna? Beth o'n nhw eisiau cael mas o'r gêm un, o ran y ffordd o'n nhw'n chwarae? Fi'n credu reoli'r tiriogaeth a, a lot fwy o'r gêm. Wnaethon ni gweld Finn Russell, twod, mae ma siwgr amser da fe, oedd Lonergan, y ddau, y ddau frawd yn seithi mas o'r llinell i roi e dan pwysau. Ond oedd digon o amser da fe, twod, cadw'r bel, pas hwyr, Ond jyst y ffordd e'n rheoli'r gêm gyda, gyda'r agwedd cico hefyd, a fel wedodd Steve, nath e agor lan yn y ail hanner wedyn i, i'r blaenwyr, Bundy Aki a hefyd Gary Ringrose i mynd fwy, fwy, fwy uniongyrchol. A fi'n credu bydd hwnna lot o'r strategaeth yw ceisio rheoli'r y gêm na gyda'r gêm cico a, a Finn yn rheoli'r gêm a nath e hwnna'n dda iawn. Pa mor allweddol yw Finn Russell i'r i'r Llewod mas fan'na? O, mae fe'n bwysig iawn. Mae fe yn rheoli'r gêm, fel dwedodd Ken, ond fi'n jyst dwlu ar elfen uh, pasio fo, uh, fo ar y foment. Mae'n gallu ware'r bêl uh, fyr yn hwyr, yn agos i'r amddiffynwyr. Mae'n gallu trosglwyddo'r bêl yn gynnar. Mae fe'n taflu bêl yn, yn gyflym trwy'r awyr, felly os chi'n ta taflu efe un channel gros i Ringrose, Mae fe'n cael y bêl yn gyflym gyda amser i gwitho amddiffynnwr sy'n erbyn e. So mae fe'n bwysig, bwysig iawn i ni. Ond o safbwynt y hyfforddwyr he he heddiw, be mae'r hyfforddwyr y Llewod moyn gweld yw bod ni'n trosglwyddo be ni'n gweithio arno ar y cae ymarfer i'r gêm. A be, sy'n, be fi'n hoff o'r ffordd mae'r Llewod yn ware ar y foment, bydd Joe Schmidt yn edrych ar y Llewod uh, meddwl, maen nhw'n gallu ware'r gêm yn wahanol wahanol ffyrdd. So mae'n fel guessing game. Oce, okay, ti bron at, yna beth oedd yn gwestiwn nesaf i'n mynd i fod. O'n i eisiau ateb o chi. Un, beth bydde Andy Farrell wedi dysgu o'r perfformiad heddi, a wedyn o'n mynd i ofyn beth bydde Joe Schmidt wedi dysgu? So, newn ni ddechrau falle gyda Andy Farrell. Achos oedd lot o sôn mai bod y, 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 y tîm nath e ddewis heddi, bod hwn eitha agos i'r tîm prawf, right? Os, os yw hynny'n wir, beth bydde Faz i dysgu? Um, fi'n credu faint mor gryf mae'r sgrym a'r sgarmes symudol wedi bod. Um, fi'n credu yn amddiffynnol, wnaethon nhw, o'n nhw'n edrych yn lot fwy cyffyrddus eto heddi na beth maen nhw wedi wneud. Maen nhw wedi bod yn amddiffynnol yn dda, ond wnaethon nhw lan lefel eto heddi, o'n i'n meddwl. Um, a fi'n credu falle, fel maen nhw moyn y pac i, i, i edrych, um, to, nifer o'r reng, rengoedd ôl sydd ar y daith yn rhif 7 neu 8. Uh, ddim lot o, o safle chwech, ni wedi gweld Taig Byrne yn chwarae chwech, Ollie Chesham heddi wedi chwarae chwech, a fi'n credu bod nhw'n edrych ar stico dy hwnna, oedd Chesham yn rili dda heddi fi'n credu, a mae'n amlu strwythuro ffordd mae'r pac mynd i edrych fi'n credu yn y gêm nesaf a hefyd y, ge, y gêm prawf. Um, Sa'n siŵr pwy chwaraewyr sy'n mynd i ffito mewn yn y reng ôl na, ond um, fi'n credu na beth bydd ni'n gweld. Ie, yeah, gewn ni sgwrs am y reng ôl um, um, nes mlaen, ond, ond o ran Joe Schmidt, ti di, ti di sôn tyn bach yn barod am beth bydde Joe Schmidt di dysgu, ond beth bydde fe di gweld o'r 80 munud yna? Uh, bendant, faint mor pwysig mae Bell uh, a Alatoa yn reng flan Awstralia, oherwydd uh, mae'r llewyr yn cael siw gymaint o hyder uh, o ffaith faint mor uh, gryf mae sgrym nhw a'r sylfaen mor, uh, mae hwnna'n rhoi i'r llewod. So bydd ddim moyn cymeryd hwnna i ffwrdd o'r llewod. Ond mae fe wedi colli uh, Lolosio fe, fel maswr. Um, so bydd e'n edrych nawr, reit, pwy nawr fi'n gallu rhoi yn y tîm uh, i reori um, Awstralia, oherwydd be ni'n gweld y Finn Russell, bendant bydd e'n dechrau llewod, rhai pwy ni'n gallu rhoi yn erbyn Finn Russell, uh, naill ai Laina neu Donaldson, sydd yn gallu um, effeithio ar y gêm mae Australia moyn ware. Pwy bydde ti'n rhoi na, Laina neu Donaldson? Uh, mae Laina wedi cael tymor dda, ond Mae fe'n dda ar y bêl. Uh, bydd e'n diddorol i weld siwr mae fe'n gallu uh, cyffino, uh, sorry, siwr mae fe'n gallu um, chwarae hefo Ficitaw, uh, sy'n sy um, ware yn y canol i'r Brumbies. Ond os chi'n ware liner sy'n dda hefo'r bêl yn dwylo fe, mae fe'n os chi'n rhoi e fel cefnwr wedyn, tu ôl y uh, llinell amddiffyn, mae fe'n wael yn yr awyr, so okay. uh, maen ma nhw'n colli tymachwr, colli uh, Lolosio. OK. Um, Newn ni siarad am y canolwyr? Achos nath Jamie, ni siarad am Jamie, eitha lot i feddwl bod fe ddim yma. Um, nath e weid wythnos diwetha bod fe ddim yn credu bod um, uh, Andy Farrell yn mynd i gwahanu um, Hugh Jones a Sione Tuipulotu a, a um, Bundyaki a Ringrose. Oedd e'n meddwl bod naill yn mynd i cadw'r canolwyr o'r Alban neu'r canolwyr o Iwerddon. Beth i chi'n meddwl ar ôl gwylio gêm heddi? Pwy chi'n credu wneith e ddechrau? Fi'n fi credu wneith e aros gyda'r cyfuniadau na, na beth ni wedi gweld, ond bydd e'n galed i wneud y penderfyniad pwy sy'n dechrau, achos oedd Hugh Jones yn rili really dda dy Sadwrn, um, a oedd Gary Ringrose yn gryf yn ymosodol ond yn amddiffynnol hefyd heddi. Um, ond fi'n credu... ti ddim yn gwahanu nhw? Sa'n sa credu, maen nhw'n okay. gweithio'n rili really dda gyda'n gilydd, welwn ni ar adegau, twyd, um, Hugh Jones a Sione Tuipulotu a hefyd yr un peth Bundyaki a Gary yn symud, twod, uh, yn newid lle maen nhw'n sefyll ar y ca. Yeah. Um, so bydd e'n diddorol iawn pwy bydd yn chwarae dydd Sadwrn a wedyn wythnos cyn uh, yn arwain mewn i'r prawf cynta. Um, ond fi'n credu bydd y cyfuniad na yn aros 'da'i gilydd ar y penderfyniad o pwy cyfuniad sy'n dechrau. Ie, yeah, wrth edrych ar Aki yn ware heddiw a Ringrose, fi'n credu mae Aki yn just gallu fynd yn syth. A mae fe'n fe gallu just croesi ni uh, dros y llinell fantes sy'n holl bwysig. Um, a wedyn pam ni'n cael pêl gyflym, pam ni'n ailgylchu'r bêl yn dda, uh, mae Russell a wedyn Ringrose yn dod mewn i'r gêm. A o'n i'n meddwl ar y gweddau heddiw, oedd Ringrose yn gwych. Oedd e'n dda, ond oedd e. Um, uh, Blair Kinghorn, wnaethon ni weld fe yn, yn um, camu o'r ca hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Oedd e ddim yn edrych yn gret. So o'n i'n mynd i... So o'n i'n mynd i Sa'n mynd i ofyn i chi os ych chi'n credu bod fe wedi gwneud rhywbeth difrifol, achos gath doctor hwnna'n wrong gyda ni. Um, tro diwetha nes i ofyn y cwestiwn so sa'n mynd i ofyn hwnna. Ond petai e ddim yn chwarae ran bellach yn, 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 ar y daith yma, to, pwy sy'n mynd i gamu mewn i'r safle cefnwr yna ar gyfer y gêm prawf? Nath Marcus fynd yno heddi? Shwd nath Marcus heddi? Fi'n credu yn ymosodol mae Marcus yn gret, ond welwn ni ar y degau, nath e colli brwydr yn yr, yn yr awyr, a fi'n credu bydd Awstralia yn targedu na, os mae fe'n cryfder enfawr uh, sydd, sydd gyda nhw. Um, to, gobeithio bydd Blake Kinghorn yn, yn iawn oherwydd beth mae'n dod, nid just yn, y, yn yr awyr, yn ymosodol, yeah. mae'n cicio'n dda hefyd, a mae wedi bod yn, yn gret i'r Alban tymor ma a hefyd Toulouse. Um, so fi'n credu bod ni'n siŵr fod y gweld Hugo Keenan yn dechrau yn y safle na. Okay. Fi'n fi siŵr fod wneith e dechrau dydd Sadwrn. Ti'n ddim wedi cael lot o rygbi ar y daith am y, am, a, achos yr anaf oedd da fe. Ond os mae King on mas, beth ti'n meddwl bydd Hugo Keenan yn dod mewn oherwydd y gêm yn yr awyr sydd gyda fe a, a yn gallu cico'n dda iawn hefyd. A wedyn mi eisiau rhywun arall i ddod mewn i'r garfan, os e? Ie, yeah, sa'n siŵr ble awn nhw. Gethon ni hwnna'n wrong fe tro diwetha. Ond dim yn aml fi'n cytuno da Ken, ond fi'n cytuno popeth dwedodd e fyna. Uh, Wrei Marcus uh, yn dda heddiw, ond oedd y gêm yn agored pryd uh, dith e ymlaen a dangosodd e donio, uh, don, donio ymosodol fe heddiw, ond uh, mae King Horn mynd i fod yn colled i ni. Ydy, mae'n colled enfawr yn diwedd. A ti'n beth bydda na i golli ar ôl y taith llewod me? Dy ffeithiau di. Pa, fy gweithio pa beth oedd dy ffaith di heddi, nes i roi ni heddi. Dim y ffaith rygbi, y ffaith dibwys, y ffaith dibwys nes i weithio ni. Be, lle nath y ball bearing i... Ie, yeah, ball bearings. Os, os, os chi'n ymddiddori yn ball bearings, mae dy Ken ffaith anhygoel. Cyfyrddin, 1794. Yna fe. Cafodd... Hyd yn oed, ni'n cael, oh, ni'n cael, ni cael y flwyddyn, yeah. tro fyd, na fe. Os chi'n licio ball bearings a chi o Gyfyrddin, na chi ffaith. Wel, y, right, y, tro, y tro cyntaf, dyw'r llewod ddim wedi cael Cymro yn y 23 neu yn y garfan ers uh, 1899. Wel, na fe. Diddorol, diolch Ken. Mae hwnna yn, hwnna yn, mae hwnna'n ffaith fwy diddorol ar ball bearing, Steve. Right, oce. Okay. Um, right, ni'n mynd i fynd draw i Australia nawr at Owain Dustin o Pont Yates. Nath wylio'r gêm yn Sydney. A mae fe, de, fe cwestiwn i chi'ch doi. Gobeithio bod fe ddim yn gwestiwn am ball bearings. Helo, fy enw yw Owain, rydw i o Brontias y Cwm Gwendraeth. Rydw i'n gwylio'r gêm Llewod yn Sydney heno. Beth, yd, beth ydych chi'n meddwl o Ollie Chesham yn dechrau yn y gemau test? Diolch i ti, Owain. Um, be chi'n meddwl, dy boys? Nes ti sôn bach am, am y reng ôl. Mae hwnna'n mynd i fod yn benderfyniad anodd iawn i'r hyfforddwyr yn diwedd pwy ddechrau fyna. Na, ma fe. T'mod, ar ail reng, t'mod, nifer o um, uh, chwaraewyr yn gallu chwarae yn yr ail reng a wedi, a wedi chwarae'n dda iawn. A fi credu na pam maen nhw'n edrych ar cael Tyg Byrne neu Ollie Chesham yn y, yn y reng ôl. Um, a fi'n credu na ar ôl perfformiad heno, nath, nath Chesham, oedd e'n dda yn y lein, nath e chwarae am 80 munud a dangos faint mor dynamig yw e. Um, bach yn gwahanol i'r rengoedd ôl sydd, sydd gyda nhw yn y garfan, ond ar, ar y perfformiad heno, fi'n credu mae fe'n dechrau yn y gemau prawf. Fi'n siŵr geith Tyg Byrne cyfle arall uh, ar y penwythnos, ond ar y foment fe sydd gyda'r crys byddwn ni'n meddwl. Ie, yeah, what a teg i uh, Chesham, wreiddiol yn hynod o dda um, heno am yr 80 uh, munud, ond i fi ar y fainc byddai'n cael e. Uh, well ti fi gweld Taig, uh, uh, rhif 6, oherwydd uh, mae Taig mor dda dros y bel, uh, mae ma fe uh, mewn i bopeth, so uh, byddwn ni'n cadw Chesham ar y fainc. O, licio bach o angytuno. Mae na, bydde, sa'n angytuno, ond cytuno, fi'n credu mae angen perfformiad arno Taig os oh, mae'n chwarae ar y penwythnos i, i roi ei llaw lan. So, yeah. Mae wedi bod yn dawel yn y cwpl o gemau mae wedi cael. So, fi'n lwcus i chwarae gyda han erbyn Taig, fi'n gwybod faint mor dda yw e. Ond dyma challenge i fe nawr, yeah, yeah. os mae'n cael cyfle i roi llaw lan a dangos fi moyn y crys na. Dyw e ddim wedi dangos faint mor effeithiol mae fe dros y bel hyd yn hyn ar y taith, yw e? Na, dyw e ddim. OK, so, so ni'n pwy oer falle wneith e ware di Sadwrn a, a, a geiff e gêm da. Ond o ran um, y, um, y cydbwysedd yn y reng ôl na, right? so os i ti'n mynd am rhywun fel Taig neu um, Chesham fel rhif 6, pwy wedyn sy'n chwarae 8 a 7 a pwy arall sy'n dod ar y fainc? Wyt ti'n cael rhywun fel Pollock ar y fainc wedyn? I, achos mae fe gallu chwarae ar draws y reng ôl? Be chi'n neud? Rydw, rhywun fel Pollock, wneith e siŵr fod, os mae fe'n mynd i chwarae yn y gemau prawf, wneith e dechrau ar y fainc oherwydd mae'n dynamic, mae'n dod â X-factor, rhywbeth gwbl gwahanol i'r chwaraewyr sy'n na. Um, ond i chwarae gêm prawf i'r Llewod, mae fe'n lefel gwahanol. Um, fi'n credu mae lot yn dibynnu pwy sy'n chwarae fel chwech, um, a os maen nhw'n mynd lawr, chwarae Tyg Byrne neu Ollie Chesham oherwydd yr effaith mae, mae hwnna'n cael ar y lein. Mm -hmm. Os maen nhw'n mynd am rhywun fel um, Tom Curry, Jack Morgan, 6 a 7, fi'n credu chi'n edrych wedi, mae, mae Jack Cohn yn siŵr o fod mynd i chwarae 8 oherwydd um, y lein, really, achos sy'n chwarae rhywun fel Josh van der Fleer, Jack Morgan a Ben Earl neu um, Tom Curry, ni'n colli'r effeithrwydd na yn y lein, a welwn ni hwnna erbyn yr Ariannin. So mae lot i meddwl amdano, nid jyst y tri chwaraewr gorau, ond y cyfuniadau na sy'n effeithio ar y lein, um, y scrum, sgarmes symudo a popeth fel ni. Faint o so siawns i gyda Jack, ddo? Faint o siawns i gyda Jack i wisgo'r crys rhif 7 na? O, mae ma, ma, ma fe wedi wario hynod o dda. Yn y personol, byddwn ni'n pigo fe fel, fel saith, um, oherwydd mae fe dros y, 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 y bel yn dda, mae, ma fe'n dda hefo bel yn dwylo fe, mae croesi llinell fantes, ond mae'n glefer yn effeithio uh, yn y penderfyniadau mae, ma fe'n neud. Yn personol, dylen ni cael, uh, hoffen ni cael Ben Earl yn, yn y reng ôl fel uh, rhif wyth. Okay. Oherwydd fi'n meddwl bod y pump blaen ni mor gryf, uh, a licsen ni cael reng ôl sydd jyst yn bobman dros y ca. Uh, ond fi'n sylweddoli bod hwnna'n rhoi lot o pwysau ar y llinell wedyn. Mm. Na, mae'n ma rili diddorol. Mae fe'n ddiddorol. Mae lot o pobl yn siarad am twod, hwn oedd y, y tîm, tîm y prawf cyntaf. Fi'n credu, beth sy'n gwahanol ar y daith ma, does dim gêm canol wythnos rhwng y, rhwng y gêm olaf a'r, a'r test cyntaf, yeah, a'r prawf yeah. cyntaf. So fi'n credu newn ni gweld cwpl o gwahanol cyfuniadau di Sadwrn, mm. a wedyn mae dal yr wythnos na. So, um, yeah, mae lot o elfennau o'r tîm, fi'n credu bydd uh, yn, yn y tîm prawf, ond mae dal lot o rygbi i chwarae a wythnos ymarfer yn arwain lan i'r prawf cyntaf yna. Diolch i ti, Owain, am y cwestiwn. Os rhywun ar ôl yn, yn gyfyrddin ar wahân i chi'ch doi, cos lawr eisiau fel la, cos ni wedi cael Owain ar o, o Bont Yates, a mae Rachel o Gyfyrddin mas na fyd yn watcho'r gêm, a mae dy hi cwestiwn i chi nawr fyd. Helo, Rachel yma o Caerfyrddin yn Canberra. Mae bach yn oer, mae bach yn diflas, dim lot o hwyl, dim lot o canu. Uh, y llewod wedi chwarae yn well, wedi amddiffyn yn well. Chesham definitely sêr yn y gêm. Um, mae gyda ni bach o waith i wneud a mae gyda ni doi gêm arall. Um, cwestiwn fi i chi yw, ydych chi'n meddwl bod chwarae'r gêm mor hwyr yn effeithio ar y gêm? Maen nhw'n gweud bod y pêl yn lib iawn yma a mae'r players wedi blino erbyn yr amser yma. Um, diolch yn fawr i chi a helo i bawb adre. Fi'n mynd i gobeithio cael y pêl hyn wedi llofnodi nawr. Hwyl fawr! Wel, fi'n credu lle Rachel eistedd fan hyn, lle chi'ch doi. Bydde fi lot fwy o iws na chi'ch doi. Ysgol y Steve. Oedd e'n ifancach. A ddim yn un ysgol gynradd hefyd. O, na fe, oedd hi wedi gweud bod hi'n ysgol dy ti. O ti'n nabod, nes i'n nabod Rachel yn syth? Ie, Good, good, good. Um, diolch Rachel, mae Rachel wedi joio heddi, fi'n credu, um, a wedi gofyn y cwestiwn, beth yw effaith chwarae'r gêm mor hwyr ar y chwaraewyr? So, beth i chi'n meddwl? Fi'n credu fel chwaraewyr proffesiynol chi'n gyfarwydd â fe a'r, ar y paratoadau sy'n mynd mewn i, i chwarae gemau hwyr. E, bydde ddim wedi cael effaith ar, ar y chwaraewyr. Um, twod, mas yn, pan chi'n chwarae yn Ffrainc yn gyfarwydd â chwarae 9 o gloch y nos. Um, so bydde chwaraewyr yn, yn llawn gyfarwydd â, hwn, â hyn. Um, chwbod, i ni sydd lan fan hyn yn y, yn y gogledd, so mae'n siwto'n iawn achos sy'n rhaid codi'n gynnar, ond um, na, bydd y paratoadau wedi cael ei wneud a bydd y chwaraewyr yn gyfarwydd. Pa mor wahanol yw paratoi ar gyfer gêm sy'n cico, sy'n cico off am 8 o'r gloch y nos nag yw hi paratoi ar gyfer gêm chi'n chwarae am dri? Be chi'n goffa wneud yn, yn wahanol fel chwaraewyr? O'ch syniad bych chi'n ni? Siwn mae'r ma diwrnod yn wahanol i chi? Bwrw popeth nôl, really, Ken, dy fe? Codi'n yeah. hwyrach. Ie, yeah, codi'n hwyrach. Twod, fel arfer, os mae'r gêm yn hwyr yn y nos, trial aros lan y noswaith cyn ni cael cysgu mewn, i cael y, y routine na mewn y diwrnod ar ôl ni. So, twod, bydde, bydde chwaraewyr yn gyfarwydd. Twod, bwyta'r gwahanol adegau dydd hefyd yn helpu a, a ddim wneud... Y, y peth galeta fi'n credu yw ddim wneud gormod yn ystod y dydd, okay. ond ar y flip side ddim wneud rhy... Wel, yeah, ddim cysgu yn ystod y dydd. Digon, ie, ie. Yr unig peth o, o ware yn hwyrach yn y nos, weithiau mae'r bel yn gallu fod fwy slip. O ie, nath, yeah. nath Rachel gweud hwnna, ware teg, do. Ie, yeah, mae Rachel yn gwybod, oce. Okay. Felly okay. dod ar y fodcast wythnos nesaf, mae'n gwybod mwy na ni. Fi'n credu lle Rachel, na i lle eistedd fan hyn, neu fan'na, lle fi'n neud be bynnag mae'n moyn, oedd hwnna mor dda. Reit, boys, o'n i edrych mlaen ar te at um, y gêm nesaf, di Sadwrn, y gêm ola cyn y gêm prawf. A fi'n teimlo fel fi cadw mlaen gofyn, o, beth chi'n meddwl mae'r tîm yn mynd i ddisgwyl fel? Ond, yes, na'r cwestiwn, yfe, beth, beth ych chi'n credu fydd, fydd y garfan yn edrych fel um, di Sadwrn hyn? Uh, bydd nifer o newidiadau eto. Fi'n credu bydde moyn gweld cwpl o cyfuniadau gwahanol yn chwarae gyda'i gilydd. Uh, bydde ddim moyn gor-chwarae chwaraewyr sydd wedi chwarae heddi a wedyn di Sadwrn eto. Fi'n gwybod bod wythnos rhwng uh, y gêm di Sadwrn a'r gêm prawf cynta. Um, ond fi'n credu newn ni, newn ni, newn ni gweld Andy Farrell a tîm y fforddi yn rhoi cyfle i cwpl o cyfuniadau gwahanol i, i gweld beth maen nhw'n gallu gwneud. Os maen nhw ddim yn hapus gyda beth maen nhw'n gweld yn barod. Be sy orau, gorware neu ddim wedi chwarae digon yn mynd mewn i'r gêm prawf? Be, o safbwynt chwaraewr? Bydden nhw eisiau chwarae, wedi chwarae lot, neu bydden nhw eisiau... Mae Mae ma, ma hwnna'n cwestiwn da, oherwydd ni wedi bod yn trafod uh, garfan o Awstralia am y ffaith bod nhw wedi cadw, uh, wel, un gêm ar nifer o chwaraewyr wedi ware yn y 7, 8 wythnos diwetha, yeah, yeah, sef, uh, yeah. sef uh, Fiji. Gret, mae bron pawb yn iach i nhw, so chi'n gallu dewis o, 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 o garfan llawn, Fit, yeah. ond dyn nhw ddim yn battle hardened. Na uh, safbwynt Australia. Ffordd arall, we're battle hardened. We are battle hardened. Ni wedi wario nifer o gemau, mae uh, chwaraewyr wedi cael cyfle i dangos eu doniau. Ie, yeah, y cyfle ola i uh, nifer o chwaraewyr roi dwylo lan i Andy Farrell i dangos fi yw'r person am y prawf. So mae ma positif a negatif o'r ddwy ffordd. Os oes un fel partneriaeth neu falle combination byddech chi'n lico gweld bod chi ddim wedi gweld eto. Sori, fi'n taflu cwestiynau anodd, anodd i chi nawr i feddwl, ond, ond pwy Pwy bydde ti'n lico gweld bod ti ddim wedi gweld eto yn chwarae gyda'i gilydd nhw? O, wel, fi moyn, uh, just, um, fi moyn gweld Hugo Keenan nôl ar y ca, a dwi'n dwlu arno fe. Pan ma, pan ma fe, fe'n iach, yn ywedig nawr os ni'n colli Blair King Horn, Horn, fi moyn gweld e ar, ar y ca yn dangos be mae fe'n gallu wneud. A just uh, uh, y back three fel maen nhw'n gweithio he, he, hefo'i gilydd. Ni wedi siarad am pwysigrwydd y gêm yn yr awyr. Fi moyn ni rheoli'r elfen na. Os, os ni'n gallu rheoli'r elfen na, mynd mewn i'r uh, prawf cynta, mae'n mynd i cael effaith enfawr uh, ar tiriogaeth ni'n mynd i cael yn y gêm. A ni'n gwybod faint mor gryf mae sylfa, sylfaen mae'r blaenwyr yn rhoi i ni. Na, fi'n credu yn y reng ôl, really, gweld Jack yn chwarae gyda Ben Earl a hefyd Tadhg Beirne, a, a nhw ca, cael cyfle i roi dwylo lan am y, am y prawf cyntaf. Lyfli. Rhaid beth chi'n neud am y cwbl o dyrnodau nesaf? Chi'n neud rhywbeth diddorol chi'ch doi cyn dydd Sadwrn? Lawr y gorllewin. I ti nawr! Sneb, sneb ar ôl na. Maen nhw gyd mas, maen nhw gyd mas yn Australia. Be ti'n neud, Ken? Ti'n paco to? Uh, na, dim plans ar y foment, a wel, neud, neud yna dros y penwythnos. Pwy sy'n paco? Ti'n paco dillad hunan i fynd ar holidays neu di'r wraig? Fi sy'n paco fi hunan. Da iawn, Ken Owens, what a teg. Ti'n ti plygu nhw gyd yn didi neu ti'n twlu nhw mewn? Na, plygu. Oh, good, good. Mi eisiau chi fynd ar y llewod yn fwy aml, chi'n cael ffeithiau diddorol, a chi'n cael gwybod sy'n mae Ken Owens yn paco i fynd i Australia. Right, diolch am y cwmni chi boys. Cofiwch mae chefbwyntiau ar gael o bob gêm ar daith y llewod ar S4C a S4C Click, a welwn ni chi um, di Sadwrn.